tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Ahuññāsi kho bhagavā upasampādetvā cattāro nissaye cattāri ca akaraṇīyāni ācikkhituṃ piṇḍiyāropabhojanaṃ nissāya pabbajā. Tattha vo yāvajīvaṃ ussāho karaṇīyo atirekarābho saṅghapataṃ udesapataṃ nimantanaṃ taraṅkapataṃ pakkhicaṃ uposathicaṃ paṭipattikaṃ paṃsukūlacīvaraṃ nissāya pabbajā. Tattha vo yāvajīvaṃ ussāho karaṇīyo atirekarābho ghomakkhappasitaṃ koseyyaṃ kambalassaṃ sānaṃ gaṅgaṃ rukkhamūlasenāsanaṃ nissāya pabbajā. Tattha vo yāvajīvaṃ ussāho karaṇīyo atirekarābho vihāro aṭṭhacugopāsādo ahamāyaṃ guhā pūtimuttapesaccaṃ nissāya pabbajā. Tattha kho yāvajīvaṃ ussāho karaṇīyo atirekarābho sappinavanītaṃ telaṃ madhupānītaṃ upasampannena bhikkhunā methuno dhammo na parisevitabbō dhammaso tiracchānagatāyapi. Yo bhikkhu methunaṃ dhammaṃ parisevati asamaṇo hoti asameyyaṃ pariyoseyya. Yathāpi nāma puriso sīsajāto aggo tena sarīrabandhanena jīvituṃ, evameva bhikkhu methunaṃ dhammaṃ parisevitvā asamaṇo hoti asameyyaṃ pariyoseyya. Taṃ vo yāvajīvaṃ akaraṇīyaṃ upasampannena bhikkhunā adinnaṃ kesagataṃ na ādātabbaṃ dhammaso tiracchānagatāyapi. Upādāya yo bhikkhu upādaṃ vā pādaṃ vā uddisappaṭaṃ vā adinnaṃ kesagataṃ ādiyati asamaṇo hoti asameyyaṃ pariyoseyya. Yathāpi nāma paṇḍuparāso bandhanāpamutto aggo atihattāya, evameva bhikkhu upādaṃ vā pādaṃ vā uddisappaṭaṃ vā adinnaṃ kesagataṃ ādiyitvā asamaṇo hoti asameyyaṃ pariyoseyya. Taṃ vo yāvajīvaṃ akaraṇīyaṃ upasampannena bhikkhunā santi ca pāṇo jīvitā nāvaropetabbo dhammaso khuddasikkhānikaṃ. Upādāya yo bhikkhu santi ca manussavinaṃ jīvitā āvaropeti atamāsaso gabbhapātānaṃ upādāya asamaṇo hoti asameyyaṃ pariyoseyya. Yathāpi nāma puthū silādavidhāpena appaṭisantikā hoti, evameva bhikkhu santi ca manussavinaṃ jīvitā āvaropetvā asamaṇo hoti asameyyaṃ pariyoseyya. Taṃ vo yāvajīvaṃ akaraṇīyaṃ upasampannena bhikkhunā uttarimanussadhammo nāvaropetabbo dhammaso suññāgāre abhiramāmīti. Yo bhikkhu pāpiṭṭho icchāpaggato santaṃ abbhūtaṃ uttarimanussadhammaṃ āropati jhānaṃ vā mokkhaṃ vā samādhiṃ vā samāpattiṃ vā maggaṃ vā phalaṃ vā asamaṇo hoti asameyyaṃ pariyoseyya. Yathāpi nāma tāro maṇikajjhano abhabbo puna viruḷhiyā, evameva bhikkhu pāpiṭṭho icchāpaggato santaṃ abbhūtaṃ uttarimanussadhammaṃ āropetvā asamaṇo hoti asameyyaṃ pariyoseyya. Taṃ vo yāvajīvaṃ akaraṇīyanti. Anekapariyāyena kho tena bhagavatā jānatā passatā arahatā sammāsambuddhena sīlaṃ samannāgataṃ samādhiṃ samannāgato paññā samannāgatā yāvadeva tassa visuddhimaggaññāṇassa vippasannamanāvilassa ariyasambodhitassa visuddhijutimiddhibakābhidhānaññāṇassa taṇhakkhayassa virāgassa nirodhassa nibbānassa sacchikiriyāya dānasīlaparivajo samādhibhāvito hoti mahānisaṃso samādhiparivajo paññābhāvito hoti mahānisaṃsā paññāparibhāvitaṃ cittaṃ samādhiyeva āsavehi vimuccati seyyathīdaṃ kāmāsavā bhavāsavā avijjāsavā. Tasmā tuṇhī vo imasmiṃ tathāgatapaññāsī te dhammavinaye sakkaccaṃ sīlasikkhā sikkhitābhā adhigittasikkhā sikkhitābhā adhipaññāsikkhā sikkhitābhā tathā appamādena sampādetabbā. Āma.